Gwyddom ni I gyd yr ateb I hwn, ond beth mae rhaid I chi gwneud yn yr achos penodol yma yw mae rhaid I chi trwy eich algebra ar gyhoeddi yr arolwr I roi I chi y 5 marc yma. Felly, gallwch bob amser bron ysgrifennu eich ateb dx yn hafal I 4x minus 5. Ond mae rhaid I chi gwneud yn siŵr bod yr ateb ydych yn cyrraedd yn ogystal â'r algebra ydych yn gwneud I gyrraedd yna yn argyhoeddi yr arolwr digon. Ni chewch unrhyw marciau am ysgrifennu hynny I lawr. Felly, yn y bôn, amdano os hoffech graddiant cromlin ar un pwynt penodol, yna mae rhaid I chi ddewis 2 pwynt ar y cromlin a'i ymuno at ei gilydd â llinell syth. Mae graddiant y llinell syth yn dibynnu ar y safleoedd yna. Gwyddom fod y graddiant, cofiwch sy'n m, felly Monte sy'n dringo, sydd yn newid yn eich gwerthoedd y dros eich newid yn y gwerthoedd x. Os defnyddiwch y nodiad newid bach, neu os defnyddiwch nodiad x, f o x, a mae gennych newid bach o h, bydd hwn wedyn yn x plus h, f o x plus h. A mae hyn os ydych yn defnyddio nodiant ffwythiant. Felly, eich graddiant yn yr achos penodol yna yw y gwahaniaeth rhwng y gwerthoedd y, f of x plus h tynnu I ffwrdd yr f of x, dros y gwahaniaeth yn eich gwerthoedd x sy'n x plus h tynnu I ffwrdd x. Ac yn glir mae hyn yn rhoi I ni y canslo allan yma. Byddai fy mynd trwy hyn y 2 ffordd, felly yn bersonol mae well gen ni yr egwyddorion sylfaenol a nodiant newid bach, felly byddai fy'n dweud yn yr achos yma yw fod y yn hafal I 2x sgwâr tynnu I ffwrdd 5x, ac achoswyd newid bach yn y gan newid bach yn x. Yn gweithio ar yr ochr llaw dde, os ehangaf hynny allan, felly x plus delta x I wedi sgwario yw x sgwâr adio 2x delta x plus delta x sgwâr, ond mae rhaid fi llosi trwy a 2, felly mae gennym 2x sgwâr adio 4x delta x plus 2 delta x sgwâr minus 5x minus 5 delta x. Wrth gwrs, mae hynny'n y plus delta y. Gan fod y yn hafal I 2x sgwâr tynnu I ffwrdd 5x, mae hyn yn dileu y pethau yma. Gallaf cymryd y wrth ei ochr, ond am ei bod yn hafal gallaf dim ond cael gwared yn nhw. Nawr beth ydy hyn yn gadael I ni yw delta y yn hafal I. Ond mae gan pob un o'r termau delta x, felly tynnwn hyn allan fel ffactor cyffredin. Felly gallwch gweld bod ein ateb yn dechrau dod trwy. Yn rannu a 2 ochr gan delta x, felly ein newid bach yn vertigol wedi rannu a'i newid bach yn llorweddol. A wedyn ni a 4x plus 2 delta x minus 5. A mae angen I ni adael I delta x I dieddu tuag at 0. Felly mae'r delta y dros delta x yn tueddu at dy dx, sef y ffwythiant graddiant. Daw unrhyw term a delta x ynddo I fod yn 0. Trwy hynny mae dy dx yn hafal I 4x minus 5. Os hoffaf defnyddio y fersiwn arall, sydd yr un aml, f of x plus h tynnu I ffwrdd f of x, felly byddai jyst yn ysgrifennu hwn mas nawr.
a i gyd dros hy. Ni dylsef datganu yn gyntaf fod f of x yn hafel i 2x sgwâr tynnu ffwrdd 5x. Felly beth cawn fan hyn yw 2 llosio x plus hy gyd wedi sgwario tynnu ffwrdd 5x plus hy minus a rwy'n mynd i amgau yr un yma mewn cronfachau am fod yn y negatif bydd rhaid i ni lliosi trwya. A wedyn mae hwn i gyd wedyn wedi rannu â hy. Felly eto yn ehangu y top, x plus hy i gyd wedi esgwario yw x sgwâr plus 2x hy, neu hy x pa bynnag sydd well gennych, a wedyn plus hy sgwâr. Ond mae rhaid i llosi â 2, felly cawn 2x sgwâr a dio 4x hy. A dio 2 hy sgwâr minus 5x minus 5 hy minus 2x sgwâr a dio 5x. I gyd wedi rannu â hy. Mae gennym 2x sgwâr tynnu ffwrdd 2x sgwâr. Mae gennym minus 5x a dio 5x. Ac eto rwy yn y sefyllfa lle gallw tynnu hy allan fel ffactor cyffredin. Felly hy lliosi â 4x tynnu ffwrdd 5 plus 2 hy. I gyd wedi rannu â hy. Ac wrth i hy tueddu tuag at 0, gallwn gael beth sydd angen, sef 2 dx yn hafel i 4x tynnu ffwrdd 5. Oherwydd mae 2 hy hefyd yn tueddu tuag at 0, trwy hynny gallwn gael yr ateb rydyn yn gwybod. Ond mae rhaid i chi dangos yr holl pwynt yma. Nawr byddwch yn ofalus ar symbol negatif sy'n cael ei losi allan fyna. Y peth i edrych allan amdano yw y ran yma fan hyn, neu y ran yma fan hyn, yn dibynnu ar ba techneg rydych yn defnyddio. Nid yn gwneud unrhyw gwahaniaeth. Mae'r un yma'n syml yn gymhwysiad o Rheol Wallis. Rheol Wallis yw'r ydych yn llosi ar pŵer a'r ydych yn dod ar pŵer i lawr gan 1. Ond mae hyn pryd mae gennych y gwaith wedi mynegu yn y ffurf index. Felly y yn hafel i 16 dros 5. X yw'r pŵer cwarter. A dio 48 x yw'r pŵer minus 1. Nawr, os cymharaf Rheol Wallis, does dim rhaid i fi ei gyfiawnhau gallaf dim ond ei roi lawr. Sori, os cymhwysaf Rheol Wallis, fi'n flin. Rydyn yn mynd i gael wedyn 16 dros 5 llosi a cwarter, yn dod ar pŵer i lawr gan 1, felly x minus i'r pŵer minus 3 chwarter, minus 48 x i'r minus 2. Mae canslo allan clir yn digwydd fan hyn. Ac yna mae rhaid i fi sefydlu pa rifer ydw am ddefnyddio. Nid yn syniad gwael, felly pan mae x yn hafel i 16, mae 2 dx yn mynd i fod yn 4 dros 5, 16 i'r pŵer minus 3 chwarter, pwy bydd y cyfrannell yn hapus i drin a, tynnu y ffwrdd 48 dros 16 i gyd wedi esgwario. A bydd hyn wedyn yn hafel i 4 dros 5 llosi ag 8 minus 48 dros 256.
A mae hyn yn canslo i lawr. A fi'n flin dylsyn nhw fod yn 5 o dan y 4. Felly daw hyn i fod yn 1 degfed. Tynnu i ffwrdd 3 dros 16. A bydd y cyfrannell yn gwneud hwn, ond ni gallu gwneud gan llaw hefyd, gan law, felly 8 dros 80. Tynnu i ffwrdd 15 dros 80. Yn hafal i minus 7 dros 80. A mae angen i chi dangos y camau. Felly ar gyfer 3 marc, disgwylaf i weld o leiaf 3 llinell. Mae gen i mwy o linellau fyna. Gallai dod i ffwrdd ar minimum y llinell yma fan hyn. Bydde fe'n rhoi seren fy chwisau. Y llinell yma fan hyn. Bydde wir yn hoffi gweld y linell yma fan hyn. Ac yna eich ateb terfynol. Byddwch yn barod wedi gwneud differu o egwyddorion sylfaenol, a byddwch siŵr o fod wedi edrych ar hynny gyda pwerau i fyny at x cubed. Mae hyn ar y manyleb ar gyfer cybac, felly dylsech fod y leiaf wedi ei weld neu wedi trio ei wneud. Felly i atgoffa ein hun yn gyflym am hyn. Os oes gennym f of x yn hafal i x cubed, yna mae f of x plus h yn hafal i x plus h i gyd wedi ei giwbio. A bydd hynny wedyn yn x cubed plus 3x sgwar h plus 3x h wedi ei sgwario plus h cubed. A nodwch fyna fod, a bydd hyn yn dod nôl bach wedyn, mae gennym yr 1, 3, 3, 1. Na ni wedi dyma nhw. Mae gennym y cyfrnodau yna, pwy byddwch falle yn adnabod. Felly, mae dwy dx yn hafal i. Y terfan wrth i h fynd i 0. O f of x plus h minus f o x i gyd dros h. A gallwn gweld, os ydyn nhw'n tynnu i ffwrdd yr x cubed, wel yr f of x o'r f of x plus h, gallwn gweld fod yr x cubed yn mynd i ddiflannu. Felly'n dros ben, mae gennym 3x sgwar h, plus 3x h sgwar plus h cubed, i gyd dros h. Ni tynnu allan y h o'r mynegiad yna wedyn. Ni sy'n gadael ni a h lleosi a 3x sgwar ac yn y blaen. Rydyn dal yn rannu a h. Ar y pwynt yma mae h's yn canslo. Peidiwch yn nghofio i roi y terfynau mewn, mae'n bwysig iawn. Felly os ydyn yn gadael i h tuag at 0, bydd y term yma'n, bydd y term yma'n mynd i 0 a bydd y term yna'n mynd i 0. Ac yr ôl yw ein 3x sgwar. Iawn, felly dyna'r darn ar gyfer atgoffa ein hun. Y ffordd arall byddwch falle'n gwybod o pan ydych yn differu x cubed i gael 3x sgwar, yw byddwch wedi dod ar draws y reol yma o pan mae y yn hafal i x i'r n. Yna mae dwy dx yn hafal i nx i'r pŵer n minus 1. Fallech bod yn hapus â hynny, oherwydd os edrychwn ar y a dwy dx, ac os edrychwn ar dwedwn x a x sgwar, ni felly mae x wrth gwrs yn x i'r pŵer 1, a mae gennym x sgwar a x cubed.
A dyma rai rydych wedi gwneud. Rydych wedi gwneud y ddau yma o egwyddorion sylfaenol, felly x sgwâr x cubed, a rydych weddol wedi gwneud hwn o egwyddorion sylfaenol ar x i'r 1, dyfalaf o fewn enghreifftiau. Os ydyn nhw'n gwneud y reol, daw hyn i fod yn 1x i'r 1 minus 1. Daw hyn i fod yn 2x i'r 2 minus 1, a daw hyn i fod yn 3x i'r 3 minus 1. A mae hyn yn x i'r 0 sy'n 1, felly cawn ni'n llosi 1 yw 1. Daw dan yma i fod yn 2x, daw hwn i fod yn 3x sgwâr. Herwydd ydych wedi gwneud rhain o egwyddorion sylfaenol. Yna mae'n digon roedd i dderbyn hyn wedyn yn o'r topi yr n x i'r n minus 1. Ond beth am gwerthoedd mwy o n, ydy'n hapus i dim ond dweud mae'r patrwm yma'n ymestyn. A fallai'n bod yn hapus os mae beth ydyn na ddiddordeb mewn yn unig yw gwneud cwestiynau o aroliadau ar fath yna o beth. Ond os yn wirioneddol ydyn na diddordeb yn y mathemateg, mae angen bach mwy arno na dim ond sylwi fod yn y digon y batrwm. Felly rydyn ni'n mynd i dderbyn y clyniad yma fan hyn. Felly ni hwn fan hyn. Felly'n gyfnod hoffo mestyn o'r syniad o'r triongl Pascal sy'n cysylltu i hwn lan fan hyn. Y'r cyfnod yma. A rwy'n mynd i gymryd saib i chi feddwl am yr ateb i hwn. Pa theorem Binomial ydyn gysylltiedig i? A rydych siŵr o fod nawr wedi cofio ei fod yn gysylltiedig i'r theorem Binomial. Y peth amdano y triongl Pascal yw os yn dechrau ei ysgrifennu, gallwn gweld fod i lawr o'r ochr yn mynd i parhau i fynd lan fel hynny. Ac yn y blaen i'r enfed rys. Rydyn bob amser yn mynd i gael n fyna. Felly pan ydyn yn edrych ar y yn hafel i x i'r n. Iawn, a bydd e jyst yn cael ei ysgrifennu mewn moment nawr. Yna ni. Neu wrth gwrs, gallwn dweud f of x yn hafel i x i'r n. Yna bydd f o x plus h wedyn yn x plus h i'r pŵer n. A bydd hyn yn dechrau a x i'r n. A wedyn y cyfernod. A gallwn gweld hyn yn eich taflen fformulau os hoffech. Ond gobeithio bod yn adnabod y theorem Binomial o leiaf hyd at I bwynt erbyn nawr. Ond beth ydych yn cael yw nx i'r n minus 1, llosi a h, a wedyn pob term ar ôl hynny. Felly, os ydrychwn ar y term nesaf, mae gennym n minus 1 dros 2, x i'r n minus 2 h sgwar, a bydd gan pob term ar ôl hynny o leiaf h sgwar ynddo. Felly, gallwn nawr ysgrifennu f o x plus h, fel, byddai'n rhoi e lawr nawr. Felly bydd yn x i'r n plus nx i'r n minus 1 h plus h sgwar llosi a rhywbeth. Felly pan gweithio'n allan beth yw f dash o x, felly gyda yr f dash o x neu dwy dx yn y lles yma. Rydyn ni'n mynd i fod yn tynnu i ffwrdd yr f of x plus h. Golygu hyn fod y term yma a'r term yma'n canslo allan. Fi'n aml beth sy'n cael ei amlyllu fyna. Ac ar ôl, bydd gennym nx i'r n minus 1 h plus h sgwar llosi a rhywbeth I gyd dros h. A nawr gallwn canslo a h, a pheidiwch ag anghofio y terfan. Felly byddwch yn meddwl pam anghofio ni roi y terfa I fewn tro ar ôl tro, ond nid ydyn yn anghofio a'r bwrpas ni roedd yn y terfa ni mewn I ddenwaredu disgybl sy'n cael anghofio I roi I mewn, fel ei bod yn cofio I roi I mewn yn y dyfodol. Iawn, beth yn mynd I canslo'r h te?
Gall yn canslo y hy yna gyda'r hy yna. Daw y hy sgwar wedi rannu y hy i fod dim ond hy. A gwrth i ni adael y terfan tuag at 0, mae hynny gyd yn diflannu. Mae hyn yn gadael ni a nx i'r n-1. Felly'n cysylltu hyn yn ôl i'r binomial eto. Y reswm pam y reol yma ydyn yn defnyddio fan hyn, felly yr nx i'r n-1 ac yn y blaen ni, yn gweithio ar gyfer rifau cyfan o n o leiaf yw oherwydd bydd gan yr holl terma arall yna ar gyfer y binomial a phwyr o hy o 2 neu mwy. Ac oherwydd dechreuau y cyfernodau, a 1 ar y dechrau wedyn yr n yma, yr n yr n yma fan hyn, felly rydych nawr wedi gweld prawf o ryw fath, a gael yn prawf am nawr ar gyfer y ffurf cyffredinol o dwy dx, o egwyddorion sylfaenol ar gyfer y cyfanrif positif n. Rhaid i chi fod yn fanwl cywir y mathemateg os ydych am ei astudion bellach.